O, sir, tini oro tamoni bagwi aswk dolma dolsa khlai boro thalai hinwi naimani? Naidi norok jotono sio, sara Tripura ni tini chini ADC ni je bubagrani ringjak chini ADC o tini kotorma lukuthum panda tongo. O lukuthum panda chini Greater Tipraland. Tangwi Greater Tipraland nang, chwng bar bar sao na Greater Tipraland ko hao. Chwng chini ostitto chwng jodi thang thanani hwnkha khe, chini busuk bwsarok tei bwsarok tei chini bibinno chini orthoniti bai bibinno rajniti power bibinno manani bagwino chwng Greater Tipraland nango o hao. Aboni bagwino tini chini ADC Khumulwngo kotorma jomayet tongo. Aro phai manjak phainai chini Meghalaya ni Mukhyamantri Conrad Sangma bo, bo phainai, chini Greater Tipraland support ni bagwi bo bo aro tini phai kok sapainai. Omo haino sara India o chini bubagrani yamro yachagwi, na sara India ni borokno kintu chini Greater Tipraland support khai bo kok salai tongo. Tini chini Asrambari, chini mo tak chwng je kok sai tongma khe sabi Asrambari, chini Rajnagar, Poschim Rajnagar o chwng tini joto gari joma khe yang Rajnagar side ni, Rajnagar side o chini gari wngya wngya phano, oro ono prai 30 ta already wng thangkha nwng bo nuknai. Sara Asrambari ni tini, sara Asrambari 23 ta gaon sabha ni bisingo chwng tini oro ontoto gari wngya phano prai aswk jora twi khwnamani 83, mane 83 ta gari already wng paikha. Tini Champar side ni, Champar ni aro chwng kuthum rinai bazar o, ayang Basaibari side ni, Basaibari part bis tong aro bwkhak lainai. Ai kai thangwi chwng ek logi chini Chebri bazar je twima yang na aro pul gana o chwng joma wngnai aro je chwng sara Asrambari chwng ek logi gari saroknai. Hingke sir, mo 26 Asrambari o wngya wngya hinphano bwswk jona rok target tong? Na chwng to naidi, chwng target khaima to chini oro bo 2000 borok. Thanai chwng koyekdin swkang bo chini sida city o chini oroni MLA ebong totha Tripura rajyoni Bidhan Sabha ni birodhi dol neta EM Ananto sir borok bo phaiya khe joto pal neta Asrambari ni achugwi chwng salaikha. Oro bo chwng 2000 kintu 2000 bai thakya. Karon bubagra ringjak ebong chini borok yok sama mana muchungkha actually. Aboni bai personal gari bus no bangkha. Personal ekta bisi o chwng duita khai tinta khai target rimani, kintu pas soita bisi, pasta, soita, omo hai khe mang gari joto joto barijak. Aboni bagwino chwng jak khobor manmani, ta jodi 83 ta gari kintu 83 bai phano thaklak. Chikon chikon Alto tongo, Eeco tongo, omo hai gari kwbangma tongo hai se. Mane jan jani, mane jan jani chobano success khainani bagwi, chobano mane kwrak khainani bagwi joto amchaini chini joto Tiprasa rok phan thonglaijak, thana bagwi, thanani bagwi already ready wnglaijak. Hingke sir, paithak swngmung, tabuk BJP Jonojati Morcha rok sawi tongo sabka sath sabka bikas hinwi. Phiyaba bongno sabka sath sabka bikas ni bisingtwi phano Tiprasa rok tabuk phano yok sama manya satok pitok no kwlai tongkho. Abono tele borokno tamo kok phiromung rinai? Naidi, belai no hachal korba mwnwi kothok kok manu. Jodi wansuk phaikha khe sabka sath, sabka bikas, sabka prayas. Are nwng niji norok media rok nok nung na. Hwnkhe no wanjwi kok sanang phai hai se. Nini mo sin jetak tongmani teke khama thangnai di. Bongrani main lamani kokno nwng naigra di hai se. Bongni khe je 2018 o je Modi ni mul montro twi phaimani IPFT bai. Bongni jora twi khe borok khaino tongo. Sipi amol sunoka wanjwi bar jati khaino tongo. ADC elakar hap phaikhe nwng lamani kono nwng naigra na ba? Lama se bo bwsai tong, tong borok sarkar sat sokar bikas wngkha. Borok wngkha. Chebri bazar agin chebri kwrwi kha chwng sao hai se thangnai di. Aro tin tala char tala hai khe building tang bai boi dukan kwbangma kha. Nini tolai sikok bazar. Nini tolai sikok bo bwsai tong. Buburu sorkar phaimani 2018. Tak tei se boro mono sorkar phaikha. Boro le nini Tiprasa ni boro yok sama mankha. Boro sabka sath sabka bikas wngkha. Wadi phai se current kwrwi are current se kwrwi gwja khoi se. Boro bikas, tamni bikas? Chini dophan bai kunu bikas kwrwi. Abo bai no bubagra sao. O hamo chwng thang thana khe ang bato Greater Tipraland. Chwng alada rajyo kha khe jortwi. O chwng tei banchi liya. Srai srai kok. Karon chwng IPFT 2018 bo nukha. IPFT rok hatai kotoro 10-11 din chaya nwngya khaiwi, port of road khaiwi, borok aphuru Tipraland dabi twi phaimani chwng nukha. 2018 sorkar phaimani pore bongni soyung ta sorgo wngjak NC sir, borok thwi thangbaikha, kintu ekta develop aphuru kwlangle chwng joto muk bondo wngma nukha. Norok nukha na bubagrani. Bubagra 2021 ni January no party achaio. Aphuru hoite je ADC o norok nukha na 3 mas ni bisingo no Tiprasa thansa khai Tiprasa ni sanmung no kok kwrak khai no ADC sorkar phaima nukha. Kintu bai 2023 bubagra mono chwng kebo bai commitment, chwng kebo bai phaljakya, chwng kebo bai paijakya. Chini ekmatro Greater Tipraland, chini ekmatro chini Tripura thangnani. Norok nukha na, tak Tripura rajyoni 2023 bo Tiprasa rok pal khaiwi dophano mwthangna bagwi vote lai haino hai 13 jona MLA twi phaikha ancholik dolo, ebong mono itihas kunu dino phano ancholik dol rok birodhi dol ni morjada maya kho. Norok nukha na ta 2013 bo thanai Bidhan Sabha odhibeshon nukha na, table saka kawi porjonto Greater Tipraland ni jebhabe tok laikha, jebhabe Tiprasa ni bagwi jebhabe manthai kok salaikha, agino nukha ba, agino nukha ba. Omo haino Tiprasa ni je manthai maya sak, Bubagra ni dol, Tiprasa ni dol, Tipra Motha, kuno party samni chini main uddesho wngkha choba chini Greater Tipraland thang thanan se. Oro nok kaisa ni bagwi, latrine kaisa ni bagwi, chwng aboni bagwi main chini uddesho karon khai, oro chwng chini otista chwng kwmai tongmani, chini Tiprasa kwmai tongmani, songkha lugu wng tongmani, aboni thang narwkna bagwi se chini main choba. Tini kebo himan Tipra Motha tini oro party, Tipra Motha yes party no party phano, kintu Tipra Motha choba se ongkhorjak. Choba se mo dophani choba. Mo kemni bektin choba ya, dophano mwthangna rwnani choba. O chobani bagwi tini chwng oro chaya nwngya khai pal pal khai tini chwng choba khailai ma tongo. Hasteni joto Tiprasa rok sanai, chwng jodi Bubagrani logi thansa thupsa khai tongkha hwnkhe chini taratari chini manthai, manthai chwng man phainai. Norok Bubagrani sama khna khna mungsa mungsa sob mungsa mungsa rwnai hinwi chini borok sob somoi chwng mannai. Chini asa tei biswas eba andolon bisingtwino tini chwng nukha. Oro jebhabe tini Tripura o ha o jebhabe 1071 ni hoite je jodi nai phika hwnkhe Bangladesh judai nani yang sonati phaimar jodi nai phika hwnkhe CPM amolo chwng nukha Baro Bangali bai bai hinwi montro saino tini joto wanjwino tini oro jotono jaga kaj khairima chwng nukha, joto oro osi tongna rwma nukha, Baro Bangali bai bai sawi colony khulukma nukha, bibhinno andolon bising tini joto nungo. Chwngbo chini Tiprasano mwthang narwkna bagwi Bubagra netritwe, chini Bubagra soyung chwng kwbal kaham tabo chini Bubagra tongo, chini soyung Bubagra tongo, chwng tabo kalkam Bubagra yatwi chwng yosma mannai. Tini ni choba chini belai success wngnai, abo chini asa tei biswas tongo, abo nobo thanai nuknai, tini a ADC o kaisino jaga tonglak, abo chini biswas, karon Asrambari o chwng matro bike o 2000 ni borok target rima se, ta 3000 already line nai tongkha. Amo haino asa, aing tobo gana gini borok tabo phainai, chwng mote mote khe distance hachal, oro chwng asa thang tongkha hwnkhe, asa khaio tini aro je target rimani, o target slipan lainai, norok nuknai, aswk kok hambai.